Góðan daginn. Við erum velkomnir og velkominn á fræðslufund Vaffi B fjármál NBA-deildarinnar. Ég heiti Björn Berg og fræðslustjóri Vaffi B og hér með mér þessi hávaxni myndarlegi maður Kjartan Atli Kjartansson sem er titlaður körfuboltasérfræðingur stöðvar 2 sport. Já. Og hefur leitt og stýrt umræðu þeirra um körfubolta bæði hér heima og úti og okkur fannst við hæfi vegna þess að við í Vaffi B höfum núna undanförnum misserum lagt okkur svolítið fram við það að reyna að ná til fólks í gegnum þeirra áhuga mál til að kveikja almennan áhuga á íþróttum, nei fyrir ekki á hérna fjármálum. Höfum gert það í gegnum fræðslufundi um tónlist, um menningu, um fótbolta. En það vantar alltaf köruboltan og köruboltin er mjög áhugaverður þegar að kemur að fjármálum, sérstaklega NBA köruboltin, vegna þess að hann er ekki eins og annar business, hann er ekki eins og aðrar íþróttagreinar eða aðrar deildir. Þetta er mjög heillandi fyrirbæri sem að er, já, eins og þið munið sjá og eftir, rekið með mjög óbandarískum hætti. Mjög ólíti hvernig við kannski þekkjum fjármálinni í ensku úrvalsdeildinni svo framvegis og það kannski ekki mikið talað þetta heldur. Við heyrum helst talað fjármálinni í NBA þegar við heyrum að einhver hafi gert stóran sanning hvort sem það við einhvern íþróttavöru framleiðenda eða félagi sitt eða ef einhver neyddur til að selja liði sitt af því hann hefða sér eins og vitleysingur eða einhver ákveður að rífa rótgóði félag upp með rótum og flytja annað vegna þess að heimabærin vill ekki byggja leikvang. En það sem við Kjartan Atli ætlum að fara yfir hér svona það sem okkur finnst áhugavert, okkur finnst skemmtilegt og spennandi varðandi fjármál deildarinnar. Og ég vil líka nota tækifærið og bjóða þá velkomna sem að fylgjast með okkur í beinni útsendingu á Vísi.is og inn á Facebook. Upptaka af þessum viðburði verður síðan aðgengileg inn á vefnum núna bara strax og eftir. Við ætlum aðeins að byrja á því að átta okkur á því hvernig félögin sjálf eru. Deildin í stuttu máli er rekin á honum Adam Silver sem að er maðurinn á bakvið þetta stýrir þessu öllu, þetta maður sem við sjáum helst eða verið að taka í hendurnar á miklu stærri mönnum sem að eru draftaðir eða fengnir úr háskóla eða menntaskóla beint í deildina. En hann rekur þetta sem er þetta apparat sem er í eigu 30 liða. Eigenda þessara 30 liða sem að saman eiga NBA deildina. Og rekstur þessara félaga er ansi áhugaverður vegna þess að hann endurspeglar ekki beint möguleikana sem eru í viðkomandi klúbbi. Ef þú rekur knattspyrnufélag á Englandi, að þá færð þú inn gríðarlegar tekjur í miðasölu, þú færð stærri part af sjómasamningnum ef að þú ert vinsælli, þú ert að selja treyjur út um allan heim og allt það. Í Bandaríkjunum er þetta aðeins öðruvísi. Það engin leið að fara upp eða niður úr þessari deild, þetta eru 30 lið og þau verða aftur 30 á næsta ári. En ef við skoðum aðeins til þess að byrja með hvernig verðmæti þessara félaga er samkvæmt félögum okkar hjá Forbes, sem að taka þetta út reglulega eða á hverju ári mjög áhugavert, það sjáum við það að það ekki mjög mikill munur í verðmæti liðana. Þetta er allt annað en ef við myndum skoða verðmæti liðana sem taka þátt í meistaradeild Evrópu eða verðmæti félaga í ensku úrvalsdeildinni. Þetta fyrir árið 2016. Það sem við þurfum hins vegar að breyta, eða Forbes ekki formlega búið að breyta en þeir eru gefið í skinn, að Golden State Warriors eru verðmætari en þeir voru þegar þeir gáðu þennan lista. Og nei, fyrirgefðu Cleveland Cavaliers og það vegna þess að Cleveland eru núverandi meistarar. Og við myndum fara aðeins í það aftur og eftir, hvers vegna eru þeir verðmætari eftir að hafa unnið titilinn og skiptir það yfir höfuð einhverju máli að ná árangri og vinna í deild sem eru svo þessi. Hægra megin sjáum við tekjur þessara sömu liða og þau eru í sömu röð og þau eru vinstra megin. Þannig að þau sem eru neðst niðri eru verðmætistu liðin og þá sjáum við að tekjurnar eru tiltölulega sambærilegar en þó er það þannig að stærstu félögin og þau sem eru verðmætin sem þau verðmætistu að þau eru að taka inn mestu tekjurnar. Og við sjáum það líka að þetta eru þau lið sem eru í stærstu borgunum. Þetta eru New York, Los Angeles, Chicago, Boston, San Francisco, Houston. Þetta eru þessar stóru borgir í Bandaríkjunum. Og eins og við sjáum kannski eins og eftir þá er það ekki tilviljun. En ef kerfið eins og það byggt upp í NBA væri, ef að segja, opnar á og hérna líkar því sem við þekkjum í Evrópu, þá væri munurinn miklu, miklu meiri. Við sæjum ekki að munurinn á tekjum Burnley og hérna Manchester United væri þetta lítill.
skoðum sömu röðun að þessum liðum með að við hagnaðarreglur í starfsemi eða EBITDA sem eru bara hagnaður fyrir afskriftir og vaxtagreiðslur sem þýðir í rauninni bara hvað þessi félög að græða af rekstrinum sínum. Og þá sjáum við aftur sömu mynd. Það eru verðmætustu félögin sem eru að skila mestum hagnaði. En þetta er sjálfsög hérna bara fyrir þetta eina ár, fyrir síðasta reikningsár. En við sjáum þá aftur leikir svo Nix eru þarna ásamt Houston með tiltölulega mikla tekjur. Það sem að stendur svona aðeins út úr og er sérkennilegt er oft út af sérstökum ástæðum, það verið að flytja lið, það verið að borga einhverja sektir og eitthvað slíkt, en trendið sjáum við er alveg klárt. Enda er það þannig að verðmæti hlutafélag og verðmæti fyrirtækja endurspeglar getu þessara fyrirtækja til þess að skila hagnaði. Þannig að það ekki óeðlilegt að þau sem skila hæstum hagnaði séu verðmætust. Til gaman settum við síðan inn skuldahlutfallið sem er í rauninni hálfgert aukatriði. Það skiptir ekki öllu máli og þeir sem hafa verið að skoða fjármálin í alþjóðlegum fótbolta til dæmis sjá það að árangur liða eða verðmæti liða fer ekki eftir því hvort að það skuldlaust eða ekki. En þið getið flett upp á þessum lista ykkur upp á þess liði og sé hvort að það er skuldar mikið eða ekki. Og auðvitað er það þannig að þegar að lið skuldar mikið að þá þarf það að borga meira af þessum sjóðum sem koma inn á hverju ári í vaxtagreiðslur. En hvernig hefur þróunin verið? Til aðeins að skoða síðustu ár, þróunin hefur verið ansi merkileg. Hér sjáum við 10 verðmætustu félögin í NBA-deildinu og hvernig þau hafa þróast á undanförnum árum. Og hér erum við komin að, ef við myndum segja eitthvað væri kannski umræðu efni okkar kjartans hér í dag, þá er það hvað er eiginlega verið að gera svo síðustu 2 árum í NBA. Það er rauði þráðurinn í gegnum allan þennan fund okkar, það eru þessi 2 ár, það sem við sjáum verðmæti allra félaga rjúka upp. Það sem að við sjáum líka út úr þessari mynd eru 2 félög. Það eru LA Clippers og Brooklyn Nets. Og fyrir þá sem að það eru kannski velta fyrir sig var það gott að flytja liðið úr New Jersey til Brooklyn, að þá allavega segir þessi mynd að þetta hafa allavega skilað þokkalegum árangri vegna þess að fyrir þennan fund hefur kannski fáir haldið að Brooklyn væri svona verðmætt lið með við öll hinn sem komast ekki inn í svona listan. Og verðmætti þessara félaga endurspeglar getu þessara félaga til þess að skila hagnaði sem að eins og við munum sjá á eftir skila sig síðan áfram til leikmanna einhverju leiti. En hvernig reiknaður út verðmætið? Ef við kannski veltum því aðeins fyrir okkur og þá er það líka, það er alveg að gagnrýna það. En við miðum hér við tölur Forbes og svona finna þetta út eins og við sjáum við á kökuritinu þarna hægra megin. Og hvernig nærðu peningum út úr deild sem sett þannig upp að tekjurnar sem þú færð eru að mjög miklu leiti sameiginlegar tekjur sem skila sér inn í gegnum sjónvarpssamninga sem eru gerðir af deildinni, auglýsingasamninga sem eru gerðir af deildinni. Þetta eru tekjur sem að þú hefur og félögin hafa tiltölulega lítil áhrif á, þannig að félögin þurfa að taka inn sínar tekjur umfram önnulið með því að selja mið á völlin, með því að semja við lokal sjónvarpsstöðvar eða reka sínar eigin, með því að selja dýrasta nachosið á vellinum, með því að vera með dýrasta bjórinn og svo framvegis. Og þarna erum við svolítið komin að ástæðinni fyrir því hvers vegna verðmætustu liðin er í deildunum þar sem eru stærstu markaðsvæðin og kannski hæstu tekjurnar. Vegna þess að New York Knicks, þau eru öll með svipa stóra velli. Munurinn á því liði sem fær fæsta á völlin að meðaltali og því sem fær flesta á völlin er bara úr 17 upp í 21.000. Það er allir að fá jafn marga á völlin. Þannig að það skiptir miklu máli hvað fólk er tilbúið að borga fyrir miðan. Það skiptir líka miklu máli hvað þessi fáu sem mæta eru tilbúin að borga fyrir bjórinn og svo framvegis. Maður pælir ekki oft í þessu þegar maður sé munan og tveimur liðum í ensku championship-deildinni sem eru bæði með 20.000 manna velli. Þetta virkilega skiptir máli. Í Oklahoma til dæmis er ódýrasti bjórinn og það er þá bara væntanlega vegna þess að í Oklahoma kemst ekki upp með að rukka meira fyrir bjórinn. En í Oakland hjá Golden State er bjórinn, hann er dýrastur og, nei hann er fyrir ekki dýrastur í Madison Square Garden en næst dýrastur í Golden State og þeir eru að fara að flytja sig í San Francisco sem er væntanlega með ennþá meiri tekjumöguleika heldur en hinn með brúna. Þannig að þetta er sett upp eins og það er. En það sem ég langaði aðeins kannski að opna umræðuna líka við Kjartan er það. Þar sem þú hefur tiltölulega lítil áhrif á tekjurnar og möguleikarnir þínir til þess að ná árangri á næsta ári eru
tiltölulega svona jafnaðir út með þessu drafti eða nýliðavali borgar sig hugsanlega að tanka síðan eins og talaðir Já. Tapa bara sem flestum leikjum vegna þess að þú munt hvort sem fá fínar tekjur fyrir það tímabil og verður bara með sterkara leið á næsta tímabil. Já, líka stór hluti tekjum í NBA-liðum það fer svona í sömu hýtuna og þannig að þegar Nix að græða eitthvað þá fer mikið að því bara í svona sameiginlega sjóði og treyjus alveg mikið líka þannig að við erum einmitt með núna bara í beinni útsendingu hérna rauninni svona tilraun hjá Philadelphia þar sem þeir eru rauninni búin að vera að tapa viljandi síðastliðin 3 ár og vera með eins lélegt lið og hægt og það hefur ekkert gengið sérstaklega vel og lítur ekkert sérstaklega vel út því að það sem gerist NBA út í að þetta 30 liða deild og það rauninni mjög sko eigendurnir allir þetta eins og svona matador að eigendurnir vita nánast nákvæmlega hvaða spil næsti maður með á hendi og vilja ekkert fara yfirborga svo núna Philadelphia með 3 mjög efnilega stóra leikmenn og að reyna að skipta einhverjum af þessum leikmennum út fyrir bakverði og hin liðin halda bara sér höndum því að þeir vita að þeir verða að gera það og að reyna force their hand eins og maður segir sko þannig að það þetta rosalega tricky deild upp á að ná árangri og hérna út af fjármálin svo þetta svo fjármálin svo stór partur af við ætlum að fara í það í launaþakinu næst þar sem að sko launaþaki rauninni útskýrir það sko launaþaki svo hrikalega stór partur af NBA deildinni og ég sko veit ekki hvort að fólk sé vel að sér í stjórnmála heimspeki þetta ekki afi Pat Riley sem margir myndu kannski halda þetta stjórnmála heimspekingurinn John Rawls og hann sko rauninni svona hvað segja svar félagshyggjumanna við frjálshyggjupælingum sko það alltaf að tala að hérna eins og Adam Smith og Robert Nozick og þessir frjálshyggjumenn að Rawls svona 20. Aldar stjórnmála heimspekingur sem að kom með svo pæling réttlæti. Hann gerði hérna skrifaði bók 1971 sem heitir Theory of Justice eða réttlætiskenningin og hann svona spáði hvað réttlátt samfélag. Og hann biður fólk til þess að vita hvort að búa í réttlátu samfélagi að ímynda sér að það væri sko áður en að myndi fæðast að manneskja myndi vera með fullt vit en væri sveipuð fávísisfeldi að hún vissi ekki hvar hún myndi lenda hvort hún myndi fæðast í fátækra hverfi einhvers staðar í fátæku landi eða eins og við hér bara hafa gott á Íslandi og hann sagði að ef að væri þjóðfundur með manneskjum sem myndi ekki vita hvar það myndi lenda á jörðinni þá myndi jöfnuður alltaf vera svarið að það myndi vera hækka gólfið sem veist velferðarkerfi gott veist, það sko bara allir myndu fá húsnæði og svo framvegis og þá myndi náttúrulega þurfa stoppa toppana eins og svona jafna út þessa dali eða þessi fjöll og reyna að hafa bara samfélagi sem jafnast og það kallar hann réttlæti og það má ólega segja að sko hvernig NBA stjórnað sé svona allan að mínumati svona mesta sönnun hans orða því að NBA deildin hún gengur út af það að eigendurnir eru sveipað nokkurn veginn fávísisfeldi því að þeir vita aldrei hvaða leikmaður að koma úr draftinu eftir 5-6 ár, þeir vita ekki hvort að leikmenn meiðast og það svo mikil dreifing á stjörnunum, þú getur henni ekki alið upp unga leikmenn eins og við sjáum lið gera í ensku úrvalsdeildinni til dæmis, það ertu með akademíur og getur selt leikmenn eða keypt bestu ungu leikmenn og svo framvegis. Þannig að eigendurnir hafa, og sérstaklega minni markaðsvæðana, hafa reynt að venda sjálfa sig fyrir stóru markaðsvæðana, eins og núna í suma var tillagum út af því að Philadelphia búið að vera tanka eins og kalla, að tapa viljandi setja slaft lið á gólfið og reyna bara að fá sem bestu nýlevel því að þannig virkar nýlevel fyrir þá sem ekki vita, það eru lottokúlur og eftir því að tapa fleiri leikjum því fleiri lottokúlur færðu í pottin og oft meiri möguleika á fyrsta valrétti og þeir eru búin að eiga núna góða valrétti 3 ári í röð, aðeins að ná nokkrum árangri og það kom upp umræði um að breyta þessu um að breyta þessu lotteri og svona minka hvatan til þess að tapa en litlu liðin, Philadelphia sérstaklega og Oklahoma, þau börðust fyrir því að þetta ekki samþýtt og fengu það svo í gegn þannig að það mjög gaman að pæla og ég held að ef einhver í stjórnmálafræði og einhver langar að skrifa bíaritgerð þá hérna
að hérna bera hérna kenninga John Rawls upp á NBA er mjög skemmtilegt verkefni og þetta er í raunni þannig að meira segja er sko hagnaðurinn að hann það ekki bara þannig að þegar þeir gengur illa þá færðu betri leikmenn sem munu kannski skila betri árangri það líka þannig að ef þeir gengur illa, þú muntur samt fá miklar tekjur þrátt fyrir að fólk getur vil hætta að mæta völlin hjá þér þrátt fyrir að þú sért að bara svína á hérna stuðningsmönnunum og allt það, þú muntur fá tekjur og saman með þá sem eru þá að ganga, sem gengur gríðarlega vel og eru að ná að auka orðspor NBA út allan heim og allt það þeir njóta þess að einhverju leiti en allir hinni njóta þess í leiðinni Já. Og þess vegna kannski það gerum við að sjá það að það hefur verið 10 meistarar á síðustu 16 árum Já. Sem við verum ekki að sjá í öðrum deildum. Það sem pælingin er rauninni með þessu launathaki að reyna að dreifa snildinni sem mest og eins og Björn segir þá eru síðan ára 2000 er búið að vera 10 lið meistarar í NBA en ef ég man það rétt þá eru 5 lið búin að vera meistarar í ensku úrvalsdeildinni og 4 lið í Bundesliga og 4 lið líka á Spáni. Þú veist, þannig að þetta er að dreifast mjög, þetta er að virka og ef þið pælið, ef þið bara hugsi núna lið sem þið fylgist með NBA, það er eiginlega öll lið búin að eiga svona gott run svona síðastliðin kannski 20 ár þá er svona sem að aðdæfundur geta að vera stoltur á, það er kannski 1-2 lið sem hafa bara verið slök ef það ég meina þú veist, lið sem eru slök í dag eins og Sacramento Kings þeir voru með mjög gott lið þarna þeir voru með Vlade Divac og Stojakovic og Weber og svo kalla, þú veist, það er maður bara fer yfir þetta í huganum Það er nánast öllu og það er bara út af því að þetta systemi gengur út af þetta. Því að eigendurnir eiga deildina og þeir vilja náttúrulega bara venda sína fjárfestingar og ná sem mest út af þeim. Og bæði verður að til þess að allir eiga þennan möguleika en líka til þess að allir leikir séu spennandi. Já. Til þess að jafna það út að það geta ekki orðið félög þar sem að fjórar eða fimm stærstu stjörnu deildarinnar safnast saman Já. Nema einhverjum undantekningatilvikum ef einhverju þá fórna launum. Og þá komum við með þessu launathaki sem hún nefndir og launathakið hefur tekið sömu breytingum og við sáum varðandi verðmæti. Hér förum við lengra aftur í tíman heldur við sáum og verðmæti félagana áðan. En við sjáum nákvæmlega sömu mynd að á þessum síðustu 2 árum hefur launaþakið hækkað helming og launaþakið er í rauninni hámarks útgjöldin til leikmanna og það tekur mið af tekjum deildarinnar í heildsinni. Þar sé Adam Silver bara heldur utan svona pingjuna hjá NBA deildinni, bara hjá þeirri kennitölu og hvernig gengur þar og þeim megin ræður því hvað liðin mega greiða í laun. Það fer ekkert eftir því hvernig rekstur við koma til félagsgekk. Það fer bara eftir deildinni. Og þetta er reiknað út svona, þetta er reiknað út áður en liðin mega officially fá til sín sem ég kalla free agents eða menn sem eru með lausa samninga. Og það eru margir en það sem fylgjast vel með NBA og mun eftir í fyrra, þetta er kallað moratorium, þá liðanum er heimilt að sko á þessu tímabili að mega liðin tala við leikmenn, en þeim ekki skrifa undir sko, þegar þú þútt að skila samlingum undir deildarinnar og muni kannski eftir í, var ekki, sérst, ekki sumarhaldi þar undir þegar DeAndre Jordan var búinn að skrifa undir við Dallas Mavericks og svo rauninni nánast rænt af liðsfélagum sínum og þeir heldu honum inni og sannfæðan um að skrifa aftur undir við Clippers. Og held honum svo fram yfir þá að tímabil að búið og voru bara inni hjá honum og læstu bara dyrunum og hérna, þannig að hérna, það er mjög sérstætt hvað gerist oft og það sem að við sjáum ef við skoðum launathakið, þá sjáum við sko, hérna, þetta er fyrsta ári, rauninni var sko, það var tilraun með eitt ár miðjan fymta, eða sjötta, já, miðjan sjötta ár til síðustu aldar, þá var tilraun með eitt ár það sem var launathakið, ég sjáum við sko, fyrsta launathakið var 3,6 miljónir dollara. Þú veist, Matthew Dellavedova var sænaður til Bucks fyrir sko 9 miljónir. Þannig að hann er að fá þrisvar sinnum hærra en launathakið var 84. Og svo er mjög gaman að pæla sko hérna ef við hérna skoðum eins og hvar fæði gestirnar hérna. Svona sko þetta tímabil hér. Já, þessi, fyrir þá sem er að fylgjast með ykkur á vefnum, þá erum við að tala tímabilið svona frá eila 2006-07 og alveg að 2014. Já, sjáðu hvað er skjálfendur. Hérna, sko, þetta tímabil, þannig að sjáum það er svona stöðunin í launathækinu og við sjáum að þarna voru það sem við kallum expiring contracts eða samningar leikmanna því að þau þarf að gera skipti í NBA eða þá skipta á mér og Bitni, hann er alltaf að koma í 365 og ég er að koma hérna í Waffi B.E. Þá þarf að passa launin okkar
matchi nokkurn veginn. Flestir sem vita eitthvað með MBA skilja eða hafa kynnt sér þetta. Það sem sagt má ekki vera hann má ekki vera með 125% af mínum launum. Og þannig að ef að segjum að það skipta mér út þá þyrfti þúst hann með hærri laun í og þá þarf að taka Rikka G með mér úr FN957 og hérna til að fylla upp í þannig að við myndum þetta myndi fá samþykki og myndum passa undir launaþakið. Og það sem að lið voru náttúrulega að gera á þessum tíma var að þeir voru með þeir hengu á leikmönnum sem voru kannski með einhvern stóran samning sem var búin að vaxa og vaxa því að oft hækka samningarnir eftir sem álíður samningstímabilið og voru að skipta þeim á síðasta ári því að þeir voru eftirsóknarverðir því að lið vildu komast undir launaþaki til að geta fengið menn sem voru á lausum samningum eins og Kevin Garnett skiptin frá Minnesota til Boston Celtics sem eru svona einhver stærstu skiptin á þessum tíma því að þetta bjó til meistaralið hjá Boston. Þar var leikmann sem til Theo Radcliffe sem átti 1-2 góð tímabil og var miðherri og þessum tíma voru miðherri með eftirsóknarverðir. Hann fekk mjög stóran samning hjá Philadelphia, ég held að þeir hafi gefa með hann samning. Svo var hann skipt alla deildin og endaði hjá Boston og síðast árunni gátu þeir skipt honum til Minnesota því að þeir sáu hag í því að koma stundi launaþakið og spara peninga og svo náttúrulega komu ungi leikmenn. Þannig að það útskýrir, sko launaþakið útskýrir rosalega mikið af skiptum deildina. Oft meikar engan sens þegar, þú veist það, meikar engan sens einhvern veginn á yfirborðinu að Kevin Garnett fari og því og ralli fyrir einhvern veginn uppvistaðan í því að bara munurinn á þeirra hæfileikum er mjög mikill að því að ralli fyrir uppvistaðan í skiptunum. En þegar maður skoða fjármálin og pælir í þessu þá svona meikar þetta meira sens. En það sem hefur verið að gerast núna, eins og við sjáum, þá er launaþakið á uppleið og eins og Björn var að segja, þá er launaþakið sko reikna átrúð tekjum deildarinnar og 2011 var gerður nýr kjarasamningur milli leikmann og eigenda og þar var sem sagt samþykkt að leikmenn fá, þessu launaþakið er 49% af svo kallari basketball related income, sem sagt tekjum félagana í körfubolta tengdum verkefnum. Þannig að basically má segja að eigendurnir sé að fá 51% og leikmennir 49%. Þetta er svona, það er svona skiptingin á sem tekjum auðvitað þegar eigendurnir svo að borga laun starfsmanna og svo framvegis. Og hérna, og þetta hefur gefist ágætlega og það er einmitt núna eru kjara viðræður í gangi aftur og það lítur bara út fyrir að það verði bara samþætt aftur sama. Það eru allir frekar sáttir enda, það eru menn að fá mjög há laun núna. Rosalega flóknar reglur. Þú mátt fara yfir launaþakið ef að segjum að hérna Vaffi B þurfa að endur semja við Björn og það er eitthvað launaþak á bönkum og þá mega þeir fara yfir launaþakið til þess að endur semja við sína fyrrum leikmenn, lið mega það og við sjáum það til þess eins og Cleveland Cavaliers er endur semja við LeBron James og þá mega þeir fara yfir launaþakið, þú veist þeir mega fara yfir launaþakið til þess að sem við kalla re-signa leikmenn, þannig að þó sérst yfir launaþakið en þú átt að borga lúksusskatt, við fyrir betur við þá eftir. Og þessi, þetta er kallað Bird Rights, því að Larry Bird var fyrsti leikmæður sem að var endur sami við hann og liðið fór yfir launaþakið og Boston náði því gegna að fá þetta samþykkt. Þetta er, sko, það er, hérna, þú veist, klásúlan Bird Rights í, hérna, launaþaks, hérna, bara í launaþaks bókinni, þú veist, hún er svona löng. Og það er undartekningar ef að leikmaður, þú veist, ef að hann var með 10 daga samning hér og svo hér, svo hér, þú veist, og þetta er eins flókin regn, þú er ofboðslega flókið, hvernig þú heldur Bird Rights stund og svo fram í, þannig að, þú veist. Og þetta skilar einhverju svona undarlegu dótið, svo að halda þetta, bara miðaldra mönnum á. Rights, hérna, bara, þetta er allt Bird Rights og ég eiginlega, það þarf vel ekki að fara í gegnum það, því að, þú veist, bara ein góð pælingan er svo til dæmis, og svo getur haldið, ef að liðið skiptir, hérna, leikmaður sem er komið, þú veist, þú þarft að vera liðin í 3 ár til að fá Bird Rights, en ef þú skiptir fyrir leikmann, þá eignastu Bird Rights hjá liðinu, þannig að þetta er eiginlega eins og Björn var að segja, þetta er svona þessi sósialismi í deildinni, það er ofboðslega mikið regluverki. Og tvennt kannski líka við þessa mynd, veit ekki hvort þið sjáum við þarna hvernig Jordan kemur aftur í deildina, sem er svolítið áhugavert, en menn hafa verið að svindla á launaþækinu ansi oft og ansi lengi, til dæmis er þarna launaþæki á þeim tíma sem Jordan kemur aftur, það er í kringum 20 miljónum dólar að hann fór samt á 30 miljónum dólar á laun. Það var það bara þannig, þá bara borguðu menn bara meira og allt í góðu með það og það í rauninni verður þá kveikjana því að menn, hvort sem það er nákvæmlega það eða fleiri sé að svína á þessu, það er tekið upp þetta lúksusþak. Þetta er svona bandaríst dæmi sem að
segir að það ákveðið þak á launum en í einhverjum tilvikum að þá það þakið en launaþakið í MBA ekkert launaþakið vegna þess að þú mátt fara umfram þetta launaþak upp að því sem kallað svona lúxusþak eða eitthvað slíkt þar sem að þú ert í rauninni komin upp að því marki og þú ert farin að borga sektir. En ef þið þekki aðra íþróttir í Bandaríkjunum þá svona, samaburði við til dæmis NFL og NHL hockeydeildina þá þetta svona freka eða svona þetta er mikra launaþak heldur en í þeim deildum en svo ertu með baseball sem mikra en NBA þannig að NFL og NHL eru mjög svona það mjög ströng launaþak þar NBA svona aðeins vægara og svo ertu með baseball sem þú mátt basically gera það sem þú vilt svona innan ákveðins ramma. Og þetta virkar þá þannig að það verið að gera þetta til þess að reyna að koma í veg fyrir að ríkir eigendur, sem eru svo sannlega ansi margir í MBA, nýti sér bara sinn persónlega auð, bara eins og vitnisburur í hérna alþjóðlegum fótbolta, til þess að kaupa sér árangur, vegna þess að markmið með deildin að sé akkurat ekki hægt að kaupa sér árangur. Það bara það sem þetta gengur allt saman út á. Það eru allir einhvern, þetta allt voðalega sangjant og allt voðalega jafnt og þó að þú sért með New York Knicks og hérna jafnvel verið meistari og allt þetta þá átt þú bara að vera nákvæmlega eins og hérna Philadelphia næsta sísóni. Og við sjáum það að þetta lúxustak að það svona sveiflast líka örlítið á milli ára en það svona einhverjum milljónum þarna fyrir ofan og hefur þá líka tekið þessu stökki. En það samt þannig að þrátt fyrir þetta lúxustak og þær sektir sem eru settar á liðin umfram þetta þak að þá hafa eigendur samt sem áður verið að svindla á þessu og verið að fara umfram þakið og hafa verið að borga sektir. Og núna er búið að breyta svolítið hvernig þetta þak er, hvernig það virkar vegna þess að fyrst var þetta sett upp þannig að ef þú borgaðir 1 milljón dollara meira í laun en þú máttir, þá þurftir að borga 1 milljón dollara í sekt. Núna búið að breyta sig þannig að því lengra sem þú ferð umfram þakið, því meiri verður sektin, sko, hlutfallslega. Og þið sjáu það bara á þessari línu að segjum sem svo að eitthvað félagslið sé búið að eitthvað lið, tala eins og fótbolta, að eitthvað NBA lið sé búið að fylla sinn launareikning og það vanti bara einhvern góðan power forward og hvað kostar einhver leikmaður sem á að ná einhverjum árangurinn, segjum að kosti 20 miljónum dollara, þá ertu bara farin að komast í það að þurfa að borga einhverjum 80 miljónum dollara í sekt sem að slagar hátt í launa það ekki sjálft. Í sumar, kannski þeir sem fylgdist með úrslagkeppninni mun eftir J.R. Smith sem var náttúrulega lykilmaður fyrir Cleveland, byrjunarlið skotbakurur á liðinu og svona rauninni mjög mikilvægur hlekkur fyrir LeBron James að hafa með sér því hann góð skytta. Hann búinn að vera í samninga við hann, þeir voru að klára samninga núna, hann samdi upp á 54 miljónir bandaríkjadala fyrir 4 ár sem hvað einhverjar 13-14 miljónir ára eitthvað svoleiðis og ef við sjáum sko hérna sko Cleveland er vel yfir hérna þú veist segjum að þeir hafa verið komið 20 miljónir yfir skattinn svo er að bæta við hérna þannig að samningurinn sem að Smith sko hann kostar miklu meira en svo 12 miljónir hann kannski að rífa sko kannski að fara upp í 20 miljónir dólar ári þannig að 20 miljónir dólar þannig að þetta útskýrir rosalega oft þegar lið í samningaviðræðum að hérna þú veist með lið sem þú veist þetta fara að skipta menn máli þú veist þó að Dan Gilbert sé ríkast hann mjög ríkur maður og hérna hagnaðist mikið á smálánafyrirtæki sem heitir Quicken Loans þetta heitir hérna höllin þeirra það Quicken Loans Arena þetta fara að skipta hann máli þetta bara gert þannig að það er að reyna að letja liðin eins mikið og hægt er til þess að eða of mikið og kaupa sér árangur. Og við sjáum hérna síðustu ár hverjir hafa verið að greiða þetta og það eru tveir sem skera sig úr. Það er annars vegar hérna Cleveland á síðasta tímabili. Auðvitað segir maður, það svolítið sorglegt að lið vinni titil á því að svindla í rauninni eða það að segja að fara þetta langt umfram þakið. Hins vegar erum við með þetta undarlega tímabil 2013 til 2014 hjá Brooklyn. Sem er svolítið áhugavert. Síðast þegar ég vissi voru Cleveland ekki búnir að borga þessa sekt. Þannig að þeir skulda ennþá þessa sekt og eitthvað frá 2014-15. Þannig að þetta eru háa fjárhæðir. Og hvert fara þessi peningar? Ef þið svona velti fyrir ykkur hvernig þetta er allt saman sett upp, þannig að það bara rennur þetta allar hinna félagana. Þannig er fyrirkomulagið að þeir sem að borga þessa sektir, þeir eru raunin að auka tekjur allra hinna liðana sem að voru ekki að svindla þækinu og hérna stóðu sig í því.
En hvernig getur verið? Katrín Jakobsdóttir stolt af þessu kerfi. Já, hún nákvæmlega. Ein pæling, varandi Brooklyn Nets. Þeir eru að borga hérna 90 milljónir dollara í sekt á einu ári. Á þessu tímabili var launa það ekki undir þessu. Og hvernig getur það verið? Það vegna þess að þeir keyptu sér byrjunalið og keyptu sér að þeir heldu titil, væntanlega. Ja, þarna kom eigandi úr Evrópu, Mikhail Prokhorov, sem að ætlaði sér að kaupa árangur eins og maður gerir í fótboltanum. Og hann var rauninni bara tekin í nefið strax af Danny Ainge, sem að er að mínum að deitt besti framkvæmdastjóri deildarinnar. Danny Ainge leti hann hafa Paul Pierce og Kevin Garnett á seinni stigum síns fyrir, svo ekki sé fastara orði kveðið. Og hérna fekk í staðinn til dæmis þrjú óvarin, eða sem sagt, fengu tvö óvarin pikk yfirleitt þegar lið skipta valréttum og eiga hægt að vera svona léleg, þá setja þeir einhvers konar kallar protection eða vend á því, þannig að ef að pikkið eða valrétturinn í topp 10, þá skiptist hann ekki, en þeir voru óvarðir og svo á Boston rétt núna næsta sumar á að skipta sínum valrétti við Brooklyn Nets, þannig að raunin þetta þrír valréttir sem verða allir, þú veist, þeir fengu topp 3 núna, verða öruglega allir topp 5, það nánast örugt. Og þetta kostaði það að þeir eru ekki meistarar. Þessi leikminni ekki þarna lengur, nema náttúrulega López, og þeir borguðu 90 miljónum dollara í sekt. Þannig að markmiðið með þessu þaki, eins og kannski kemur ljóst þarna, að reyna að fæla menn frá því að leika þennan leik. Og auðvitað eru Cleveland að einhverju leiti að gera þetta, en með þessari síðustu breytingu, þar sem þetta er farið að rífa svona svakalega í, þá kannski fælir þetta menn frá. En leiðin yfir launaþaki, það eru einhverjum sem veltaði fyrir sér sem kannski skildi ekki á það að maður ræðin bird rights eða svoleiðis. Það er að endur semja við, þú getur semst farið yfir launaþaki með A, endur semja við eigin leikmenn og það er svona algengasta leiðin og svo B bara með að ítreka skipta leikmanni sem er kannski með 10 miljón dólar í laun fyrir leikmann sem er með 12 miljón dólar í laun. Þú veist, þá ert að ná svona stíga þessu upp og svo er það sem heitir svo eru svona undan launaþakinu, það er kallað mid-level exception, þá máttu fá leikmann sem er á meðal, þá bara reikna út bara meðal laun NBA og þá máttu sæna leikmann upp á því marki. Hún var þarna í þessu stöðuga tímabili sem við sáum þarna frá þarna svona rétt eftir aldamót og framundir 2010, þá var það svona kringu 5-6 miljónir dollara, þetta er orðið talsett herra í dag, alltaf því að launin er að hækka. Þannig að, og svo ertu með alls konar svona, þú ert með lower level exception út með veteran minn þá var svona sko mátt sæna veterans sem eru búin að vera ákveðið lengi deildin eru með hærri laun en þeir sem eru búin að lengi þetta er allt fullt af reglum en helsta leiðin yfir launaþakið er að endursemja við eigin leikmenn og þetta er í raunni það sem þú varst að nefna varandi aldurinn það er náttúrulega helsta ástæðan fyrir því að við sjáum oft þessir yngri leikmenn sem eru jafnvel stærstu stjörnurnar í deildinni að þær eru ekki að ná launum þeirra sem eru orðnir þrítugir eða eldri eða eitthvað slíkt það er bara vegna þess að það gildir annað þak þá en þá sem eru eldri og svo er líka hægt til dæmis eins og ef að ungur leikmaður eins og núna var sko Anthony Davis eða hann hefði komist í held ég eitt af þremur úrvalsliðum eða fyrsta úrvalsliði man ekki nákvæmlega hvernig það var í NBA alltaf valið þessi úrvalslið hérna fyrsta annað og þriðja þá hefði hann átt rétt á sagt, ennþá hærri launahækkun þannig að þetta er rosalega mikið regluverk. Einmitt, ef hann hefði verið valið MVP eða mikilvægasti leikmaður, þá hefði hann líka, það munar ekki mjög miklu, en þetta er, sko, þetta er ekki eitthvað sem bara ákveði í upphafi, þetta er augljóslega afrakstur kjarasamninga. Þetta er alveg þannig að leikmennir eru að standa vörðum sín réttindi og þeim hefur tekist það rosalega vel og það er alveg áhugavert, er ekki Chris Paul núna yfir... Já, það er nefnilega, það sem er núna svona breytt er, það er komið svona kynslu á NBA-leikum sem eru svona meðvitaðir þetta allt. Og það er mjög sjaldan sem að svona stóra stjörnur er eins og Chris Paul og LeBron James er varaformaður samtakana, ef mann rétt. Þetta hafa verið bara alls konar menn, reyndar Isaiah Thomas var hann einhvern tímann, held að Rick Barry hafi verið á sínum tíma. Derrick Fisher var lengi. Derrick Fisher, þú veist þetta var, en já, eins og með hann er ekki eina stærsta stjörnunum, sko. En hann og þeir eru að ná fínum árangri og Silver er líka, Donald Stern var áður í hlutverki Adam Silver og Silver er miklu svona, meðfærilegri og Donald Stern var miklu harðari þegar hann kom út eins og yfirlýsing sem Silver gaf út núna í síðustu viku sem hann sagði um helgina, bara gengur allt mjög vel og reyla útilokað yrði eitthvað svona stopp á deildinni eins og var hér einu sinni þegar hérna dutti út sko, spiliði einhverja 30 leiki í eitt ár
Þannig að, hérna, þannig að þetta en bara þetta launathag, það útskýrir mjög mikið og það sem ég sérstakt þegar menn koma inn og sem eins og Prokhorov kemur inn og alltaf sér bara eyða og nú erum við til dæmis með Sacramento og Kings sem eru með svolítið sérstakana eiganda sem til dæmis kvatti liði til að spila 4-5 í vörn og geyma 1 frammi út af því að hann er að þjálfast dóttu sína og það virkar þar, það eru 9 ára og svo kom Vlade Divac inn í sem framkvæmdastjóri og Divac er búin að gera mjög mörg svona tæknileg mistök sem að svona blaðamenn sem eru mjög djúft í NBA þeir gaggrínan mjög hart fyrir þú veist, hann er að henda valréttum til þess að losna undan launathækinu þegar hann hefði geta gert það var alls konar aðgerð sem getur gert þú veist, ef ég var að reka Vaffi og Björn var orðin erfiður og hann með hálaun þá gæti ég kötta hann og borga segjum hann eigi 2 ár og hann með 2 ára samning eftir og segjum 12 milljónir dollara ári sem myndi gera hann svona 100. launasta bankamann landsins hann var með 12 milljónir dollara ári og hérna þá gæti ég rauninni kötta hann og þetta heitir stretch provision og þá geti ég teikt út samningstíman upp í 4 ár eða 4.5 ár og borga bara alltaf helmingin á laununum og þá geti ég komið, þá hefði geta dývat sem hendi rauninni kastaði perlum fyrir svín og þannig í sumar og þannig að það skipti miklu máli að vita að hvernig staðan þín er gagnvart launathækinu og hvaða möguleika þú hefur og svo býi staða allra hinna liðana og þetta svona er rosalegt matador eins og Darius Miles, ég veit ég hvort ég muni eftir honum, leikmaður sem átti að vera mikil vonarstjarna og valinlega LA Clippers hérna í kringum aldamótin og aðeins fyrr, ef maður rétt og hann sem sagt Portland Trailblazers, eða sko þetta var þannig að Portland Trailblazers sæna hann og það var Memphis Grizzlies sænar hann og fær svo, ef maður var annarkort liðana sem fekk hann til sín á svona þokkalega stóru samning en út af því að hnén honum verið ónýtt og þá gátu þið farið með hann til læknis og ef að læknir votta bara hnén er ónýtt þá færður henni undan þá undan þakinu fyrir svona samning en svo ég held sjá það var semst, Memphis var með hann og Portland tekur hann og lætur hann spila 10 leiki og eyðileggur þá kappstöðun hjá Memphis þá er þetta bara þá er búin að eyðileggja rauninni læknisúskurinn og svo var Brandon Roy hjá Portland hann, þeir fengu þetta fyrir hann og Memphis reyndi svo að taka hann liðin er í svona rosalegu, þú veist að reyna að eyðileggja fyrir hvort öðru svo þegar alltaf, þetta hefur alltaf áhrif þetta er svo lítið samfélag En leikmenn fá laun annars staðar frá en bara í deildinni og vegna þess að launa þaks að þá eru náttúrulega tekjurnar þeirra sem eru stærstu stjörnurnar miklu miklu minni heldur en raunverulega geta þeir til þess að skapa peninga eða það sem að þeir ættu í rauninni rétt á innan gæsalappa. Og eitt af því sem er mjög áhugavert og skemmtilegt ef við værum með hérna 2 tíma fund þá myndum við fara yfir allt saman. En skórnir og dílarnir sem eru þar eru svolítið skemmtilegir. Og ég ætla að biðja hann Kjartan aðeins að segja okkur frá þessu manni. Og hann ætla gerði samning, hann er að fá 11,4 milljónir núna fyrir þetta tímabil sem að þykir ekki mikið, hann er ekki, hvað er hann, 4.5 launahæstur í liðinu sínu, hann er að fá 12 milljónir á ári úr auglýsingasamningum. Þannig að uppistaðan að hans launum eru ekki fyrir það að spila beint körfubolta. Á meðan LeBron James er til dæmis að fá 48 milljónir dólar utan, það er bara því hann er miklu stærri og meiri markasvara. En þessir skór kom út á morgun og NBA-deildin hefst einmitt annað kvöld og heita Curry 3, held ég, og þeir eru hjá Under Armour og hvers vegna í ósköpunum er Steph Curry, þessi ótrúlega stórstjarna, að spila í skóm frá Under Armour? Það er svarið hérna, það er sem það er hér. Vitið hver þetta er? Þetta er Kent Bazemore. Hann er núna komin til Atlanta Hawks og hann var semst fenginn, hann var valinn með öðrum valrétt í annar umferð hjá Golden State sem að þá ertu ekki með svo kallan garanteraðan samning, þá ertu ekki öruggur með sæti í liðinu og hann, umboðsmaðurinn hans horfir á samning, hann sko byrjar að hringja Under Armour og segir, herðu, ég er með mjög skemmtilegan leikmann sem heitir Kent Bazemore, viljið þið ekki semja við hann og Under Armour, lítið fyrirtæki, fannst það ekki eitthvað sérstök pæling en umboðsmaðurinn hans var greinlega mjög klár því að hann horfði á samningsstöðu annara leikmanna í Golden State og sagði, ok, ég meðan hann, þetta er rosalega svona hugljúfu drengur og hann er heillandi og hann er að fara að spila með Steph Curry og Klay Thompson
sem eru báðir að renna út á samningum, skósamningum. Og af hverju prófum við ekki bara að þið semjið við hann, dælið hann dóti og reyna að koma eins vel fram við hann og hægt er og heilli þannig Curry og Thompson. Og þetta plan, eins klikkað og það hljóma, það virkaði. Að hérna, þeir byrjuðu að skjóta saman, Basemore og Curry, og urðu góði vinir. Og svo var verið að senda, þú veist, hann fekk sko 20 kassa af undir armavörum á viku og meðan Curry og Thompson fengu allan neitt, þeir voru á Nike báðir. Og þeir voru farin að pæla bara, veitu, þú veist, þetta er, hann er á fyrsta ári valinn í annar umferð og þeir gefa nú svona mikið að dóti. Allir starfsmenn Golden State komnir í Under Armour bóli og hérna, bestu vinnir hans, hann bara deila út bara, eins og þetta sé Smarties. Og svo fer Curry á fund með Nike. Á fundinu er hann kallaður Stephon Curry og hefur, þetta var svona algjört disaster. Hann bað að fá, hann vildi alltaf fá signature skó fyrst en hann gerir sig grein fyrir það, það mjög ólíklegt. Það eru bara þrír spilandi leikmenn í NBA núna með signature skó. Það Kyrie Irving, LeBron James og Kevin Durant. Og, en hann vildi fá einhverja Nike kampa, svona körubolta búðir eins og Kyrie Irving var að fá. Og þeir voru ekki alveg tilbúinu með það. Og þannig að endanum þá skrifaði hann undir hjá Under Armour út af því að, og Kent Basemore sko var rauninni fremsti maður, hann, Kent Basemore landaði samningnum. Það var alltaf, forstjóri Under Armour alltaf hringi Kent Basemore og Kent Basemore var svo að tala við Steph Curry og þetta endaði svo því að hann er núna með sko risasamningu Under Armour sjálfur sem hann fekk bara út af þessu. Hann er, reyndar er honum miklu betri leikmaður en hann er þessi saga, bara hvernig þetta atvikaðist er náttúrulega bara ótrúlegt og hugmyndin frábær að nota einhvern svona heillandi leikmann, þetta er svona svona trójan hestur inn í hérna liðið, en virkaði og Basemore græddi á þessu. En, og Under Armour eru að verðmeta sinn samning við Stephen Curry upp á yfir miljard dollara. Á. Þannig að sko Under Armour og þessi hérna skælbrosandi maður hafa náttúrulega gert alveg ótrúlega vel með þessari tilraunin. Ja. Hugsaðu ykkur hvað þetta er klikkað. Með einhvern strákina sem getur ekki neitt, nýr og engin veit hver er, þið auðsið í hann dóti og hérna og fáið stærstu stjörnuna í NBA. Þetta er ekki flóknara það sko. En hérna, og Under Armour, ég gerði fréttum undir daginn fyrir stöðu og ég man ekki nákvæmlega hvað virði fyrirtækja sem aukist. Þeir eru náttúrulega líka með einhverja fótboltastjörnu, NFL stjörnur sko og Jordan Spieth í gólfinu. Og, en Curry er svona stærsta nafnið og það er rosalegt hvað þetta hefur haft mikil áhrif á bara bæði og líka á Nike því að þeir finna alveg fyrir þessu. En varðandi kjaramálina þá eru þetta óbúslega peningar. Hvernig stendur á því að þrátt fyrir allar þessar tekjur sem þessi leikmenn er að fá að það eru gerðar heilu heimildamyndirnar og við heyrum það líður varla vika frá því að talað er um að einhver, það er kannski rættar ekki í fjölmjölinni hérna heima, þú kannski byrjar á því, en að einhverjir hérna óðbóðslega flottir og stórir íþróttamenn sé að frá hausinn. Þeir eru að fá gríðarlega tekjur frá sínum félögum, þeir eru að fá jafnvel einhverja styrktarsamninga, en það sem að vefst svolítið fyrir leikmönnum er það að láta þessa peninga duga út ævina og ekki bara út ævina heldur bara duga út sko næstu vikur eftir þeir hætta. Og ég spyr hérna, eru 13 milljarar ekki nóg? Ég veit að ferillinn er ekki rosalega langur og ég veit að þegar við erum að tala um íslenska stráka sem eru að spila sem atvinnumenn í fótbolta úti, maður hugsa að þið verða að fara vel með peningana strákara þegar svo eru þið bara farnir á eftirlaun 35 ára. En ef maður væri búin að þéna 13 milljarða, þá færi maður bara með það í eignastýringu hjá Wafi B og ég myndi nú alveg halda að maður gæti lifað á vöxtunum, er það ekki? En þessi maður er ágætt dæmi það að svona lagi virkar ekki. Og Antoine Walker, flottur leikmaður, virkilega fín. Meistari með Miami Heat og bara sko, þekktur leikmaður í NBA, fór á hvínandi kúpuna og eitti töluverðum tíma í að reyna að koma sér aftur í deildina, var að mæta til Florida að spila á sömurinn og reyna að komast í deildina aftur og allt spilaði þetta. Spilaði D-League. 60% þeirra leikmanna sem að spila í NBA eru farnir á hausinn innan 5 ára eftir þeir eru hættir í deildinni. 60%. Auðvitað eru margir með stuttan ferilinn. Það fer ekki allt eftir því hvernig tekið þeir voru með. Besta leiðin til þess að kynna sér þetta er hreinlega að horfa á þessa heimildamynd sem þetta skjáskotur úr sem heitir 30 for 30 og nei, heitir Broke og er partur á 30 for 30 heimildamyndaröðinni hjá ESPN. Það sem að verið er að reyna að gera er það að verið að reyna að laga þetta.
ástæðan fyrir þessu að sjálfsögðu meðal annars sú að þetta eru bara strákar, þetta eru bara krakkar. Ég meina ef að þið hefur verið hérna 19 ára og allt í einu orðnir atvinnumenn í körfubolta, hefur þið eitthvað vita hvað þetta gerir við peninga? Sennilega ekki. Og það líka sko eins og þetta oft svo hérna þetta svo alveg sem með Curry samninginn. Þetta oft svo svona ekki að segja kannski hversdagslegar ástæður en eins og menn segja partur af því sem felldi Anton Walker var hann fór að hanga mikið með Michael Jordan, Walker frá Chicago og þeir fóru að veðja saman í Las Vegas. Og Jordan kannski henda milljón á okkar blackjack borð sko og þá vildi hann ekki vera minnimaður og henti bara milljón líka og svo fór að tapa og skipti Jordan engu máli. Hann þenna þetta kostar mér sama tíma bara með að selja skóna sína. Og þú veist eitthvað svona litlar ástæður og það nefnilega það sem mjög erfitt fyrir þessa stráka laun í NBA eru mjög oft upp á borðinu. Að það miklu meira upp á borðinu þar en sem svo í enska boltanum að því að út af launaþækinu, þá verða, þá geta þér reyna aðdæmdur líðan gert kröfu að vita ef að vera þessir að fá 12 miljón dólar af samninga ári, bara hversu góð stjórnunin á liðinu. Og, en það skemmtileg bók sem heitir Can I Please Keep My Jersey eftir Paul Shirley sem ég hveti alltaf til að lesa. Það sem, það svona NBA leikmaður sem var svona, hann var að jaðri þess að vera nógu góð til að spila NBA og var að spila í Evrópu líka og hann var að segja þegar hann fekk fyrsta launatjekkan sinn frá NBA Hann gerir 10 dollara samning og fyrir 10 dollara samning þá færi 40.000 dollara. Og hann bjóst bara við að fá 40.000 dollara en hann fékk 21.000 dollara. Því að það þú veist náttúrulega sko federal tax eða þúst skattur fyrir alríkið, það hérna fyrir fylkisskatturinn og alls konar svona hluti sem að hann gerði ekki ráð fyrir. Og þannig að en á meðan eru kannski félagarnir þú veist þeir búast við ja okay hann á 40.000 dollara er þú splæsir í kvöld. En hann á kannski bara helmingina svona, það svona fullt af litlum ástæðum fyrir því að þessir gæjar eru að fara á hausinn. Og Jalen Rose, fyrrum leikmaður, hérna, Nuggets og Pacers og Chicago, frábær körfuboltamaður, hann einmitt sagði í umræðum þetta að fyrsti samningur fer alltaf í ruslið, alltaf, vegna þess að þú þarft að kaupa hús fyrir mömmu þín og fyrir sjálfan þig og þú náttúrulega splæsir alltaf á barnum og þú vilt náttúrulega hjálpa vinunum aðeins og allt það. Og spurningin það hvað ætlar að gera við næsta samning? Ætlarðu þá að halda áfram að vera sponsa plötuútgáfuna hjá vinnu þínum? Ætlarðu að fara að reyna að stofna veitingastað? Ætlarðu að halda áfram þessu uppihaldi? Ætlarðu að vera að haga þér eins og vitlisingur og fara að borga meðlag út um allan heim eins og er bara mjög algengt? Og það sem verið að reyna að gera núna mjög áhugaverð þróun í NBA-deildinni er að vorum að tala áfram þetta stéttafélag leikmanna eða þennan rosalega styrk sem að leikmennir hafa því að vera saman í að semja sín kaup og kjör og þeir vita af þessu. Og það sem gert núna að þegar þú mætir í NBA þá ertu bara tekin á fund og það bara farið yfir ákveðin mál fyrir þig bæði til þess að viti hvað þú ert að gera. Það verið að hvetja menn til að vera með einhvers konar, ekki bara umboðsmann heldur einhvern sem veit actually einhverjum peninga. En nú líka búið að taka upp nýtt lífeyriskerfi hjá þessum aðilum. Þar sem að 1% af laununum þeirra núna fer í nokkurs konar séreignarsjóð sem skammtað út úr þegar þeir hætta og 5-10% fara síðan inn á annars konar séreignarsparnað sem að er hérna frjáls. Mjög áhugavert. Þarna er verið að skilda þá vegna þess hversu margir fara illa út úr þessu að það verið að bara hafa vit fyrir þeim og leggja peninga fyrir. En endilega kynni ykkur þetta vegna þess að Þetta mjög stór hluti af umræðinu fjármál í NBA, bara hvers vegna í ósköpunum eru þessi ótrúlegu laun ekki nóg til þess að menn geti þá lifa mannsamandi lífi. Og það eru fleiri en Anton Walker, Jamal Mashburn er til dæmis líka þessari deild þessari mynd. En, svona undir lokinna þá ætlum við aðeins að fara í umræðu svona hvað skiptir máli og kannski fara aftur í það sem við byrjuðum á. Ég byrjaði að tala sko skiptir máli að vinna og ná árangri. Eða viltu frekar vera 76ers og ná að byggja upp liðið svona til lengri tíma. Og skoðum aðeins þá úrslit NBA. Það eru nokkra leiðir sem þú getur farið, svona í stuttum máli kannski 3 ár. Þú getur farið 76ers leiðina, reynt að byggja upp og ná lélugum árangri. Þú getur farið þá leið að reyna að komast í playoffs, í úrslitakeppnina, vegna það eru töluverðar tekjur þaðan til dæmis sjómaspenningar. Eða þú getur reynt það að vinna deildina. En hver er ávinningurinn af því að vinna deildina? Þegar að það þýðir að þú átt ekki séns á að fá góða nýliða í næsta vali. Ef við skoðum aðeins söguna, þá var þetta mjög vel tekið saman að frumkvæði Miami Heat þegar þeir eru unnu 2013. Bara mjög skemmtilegt að sjá það að þeir væntanlega til þess að réttlæta fyrir hérna, kjósendum og íbúðum þarna á svæðinu hver voru áhrifin. Og bæði voru skoðuð sko efnahagsleg áhrif af félaginu í þessari deit hérna, síslu, en líka
skoðuður áhrifin sem þetta hafa klúbbin. Sala á varningi hjá Miami Heat jókst helming við það að þeir unnu titilinn. Og það að sjálfsögðu fer að einhver miklu leiti til deildarinnar en það fer líka að einhver leiti til liðana sjálfra. Það sem skiptir rosalega miklu mál líka að miðasala á heimaleiki jókst. Það ótrúlegt að hugsa til þess sko að lið sem þetta gott og eins og þessum tíma geti samt ekki fyllt höllina í hverju einasta leik, 182 leiki plus úrslitakeppni og miðasala á heimaleiki jókst 18% og verðið hækkaði. Virði samkvæmt Forbes hækkaði umfram önnur lið. Og það sem þeir sáu þegar þeir voru að taka þetta saman og Forbes voru aðeins að skoða þetta miða við árangur liða er að þegar þú vinnur í annarskipti í röð að þá eru miklu minni áhrif. Það er bara þegar þú vinnur í þetta fyrsta skipti sem að verður óbúslega stemning og þú nær meiri tekjum. Og þess vegna var einmitt áætlað að ef Warriors myndu vinna deildina eða Cavs myndu vinna deildina núna í voru þá myndi verðmæti félaganna hækka 200 miljónir og 300 miljónir dollara. Og það er vegna þess að var litið svo á að það veri meiri hækkun hjá Golden State vegna þess að aukin miðasala og slíkt vegur þingra í San Francisco heldurinn í Cleveland. Það bara stærra markaðsvæði og betri sjónvarpssamningar sem þú getur gert. Hærri tekjur sem þú fær. Fólksins í kring. Já, þannig að það skiptir máli samkvæmt þessu að ná árangur sem er mjög áhugavert. En hvaðan koma tekjunar í úrslitin? Hér sjáum við það aðeins saman tekið. Auglýsingatekjurnar eru mjög miklar í úrslitakeppni. Þetta kom mér svolítið óvart þegar ég skoðaði þetta að þú ert að selja. Þetta eru sem sagt tekjur bandarísku ABC sjónvarpsstöðvarinnar og hérna svo eru fleiri deildir sem að skipta með sér fleiri sjónvarpsstöðvar sem að skipta með sér tímabilinu sjálfu. En ef við erum komin í til dæmis úrslitina þá eru ABC sem er með það. Þetta eru heildar auglýsingatekjur sjónvarpsstöðvanna. Og sjáum hvað úrslitakeppni vegur gríðlega þungt. Það þá hluti af því að þú vilt komast í úrslitakeppni að þeir eru margir að horfa sjónvarpið og í þessum lokala auglýsingum ættir að geta fengið ágæti stíl. Má pælir oft líka í því, sko, þegar það er rosalegt stökk bara upp á nýlega vali. Það eru 14 verstu liðin eru fara í þetta lottó um fyrsta valréttin. Og maður pælir oft í því bara af hverju eru lið sem eru bara alveg á barminum að ná úrslitakeppninu og vita þau eru bara fara að vera slátrað í fyrstu umferð, sko. Af hverju eru þau alltaf að berjast við að ná þarna inn? Og það er bara út af þessum tekjum. Það skilur eins og Milwaukee Bucks og fleiri lið sem hafa svona kannski ekki farið langt, en þeir svona stefnan er alltaf sett á bara að vera aðeins betri enn í fyrra og það er alltaf út af þessum tekjum. Þetta útskýrir rosalega mikið þessar ákvarðanir þeirra sem stýra liðan. Og það er mjög áhugavert. Ég fór á mjög áhugaðan vera leiki í vor, kannski muni einhver réttur þessu, ég held að þetta verið næst síðasti leikurinn af höfbuna tímabilinu þegar að Cleveland og Chicago Bulls mættust og í þeim leik var möguleiki ef aðri leikir hefðu farið öðruvísi að með sigri Bulls hefði Bulls farið í úrslitakeppnina og með sigri Cleveland hefði geta tryggt sér efstasæti í austurdeildinni. Þannig að það var mikið í húfi fyrir bæði liðin og við vorum að velta fyrir okkur félagarnir áður en að ég fór á þennan leik. Hvernig verður stemningin í Chicago fyrir þessu? Munu þeir vilja að fara í úrslitinu eða ekki, í alvörinni? Svo mæti maður á völlinu, þannig að það er allt brjálað. Það vilja allir fara í úrslitakeppninu og Pippen er á skjánum í höllinni og allt þetta. Þannig að það er alveg, það var ekki spurning að sjá það á allri umgjörinu og allt það að það var klárlega markmið að reyna að komast í úrslitakeppni sem reyndar gekk ekki út af öðrum leikjum. En hér sjáum við síðan helstu auglýsendur í úrslitunum sjálfum bara svona upp á gamanið, þannig sjáum við hverju það eru sem eru auglýsa og Kjartan sá strax að áfengisauglýsingarnar sem er vannýttu markaður hjá íslensku sjónvarpsstöðunum. Það sem er stærst þarna í annað eru auglýsingar fyrir lélega bíómyndir, mjög áhugavert, Pixels. Heldur að fyrir sú bíómynd sem að var mestum peningum eitt í að auglýsa, sem er money well spent, eins og menn segja. En, kannist þið við samsæriskenningarnar varandi úrslitin? Konanans Steph Curry, hún talaði það í vor, að dómarinnir og aðrir var að reyna að koma þessu í sjö leiki, þið munið til þessu. Sama umræða var svolítið á sín tíma þegar svona það sem að tali þá ójafnasta viðureik bara allra tíma í úrslitunum fór fram þegar að Sonics og Bulls mættust. Kannski munið þurfum úrslitum Frank Brikowski á móti Jordan og svona. Þetta var ekki talið mjög sangjant. Þá var talað það á meðan allir þessi leiki voru í gangi að það væri verið að jafna leikinn. Það væri svona svo í handbolta þegar undir lokinn er alltaf bara komið töf eftir ekki neitt. Það væri í rauninni verið að reyna að koma þessu í fleiri leiki. En skiptir það máli? Þetta fer maður að velta því fyrir sér. Hérna sjáum við hvort að leikinir eru að fara í sjö leiki eða ekki. Það hefur bara gerst, þetta er frá 1984 og það hefur bara gerst fjórum sinnum að leikir hafa farið í
í fjóra leiki, þar að segja það sem hefur verið svo kallað sweep. En það aðeins að aukast og hækka tíðnin á því að við erum að fá sjö leikja seríur. Eru einhverjir hérna, við kannski bara tekum á salnum, er einhverjir hérna sem að getur sagt með 1989, hvaða viður eignir það, hverjir tóku hverja í fjóru leikjum? Er einhverjum með það? Jú, hárrétt, það Detroit Pistons sem tekur hérna Lakers, 95, einhverjum með það? Kom kannski svolítið óvart. Ha, Houston Orlando. Nick Anderson, klikkað á línunni. Já. Fyrir ekki honum aldrei. 2002, einhverjum með það? Það nú kannski líka mjög ójæmt. Lakers Nets, nákvæmlega. Og hver eru síðan 2007, styttra síðan? Cleveland San Antonio, það sem San Antonio tekur Cleveland þarna í fjóru leikjum. Allt þessum svo eru rétt fá Pepsi Max hérna og... Já, fá Pepsi Max. Og frýtt á leikinn annarkvöld. Nei, nema hvað, oftast fyrir þetta í sex leikinn sem við sjáum á kökurritinu. En, ok, skiptir þetta máli? Hvaða máli skiptir það að viðureignin í vor stendi í það að hérna, Golden State væri að fara að taka þetta, svo tekur Cleveland yfirhöndina og vinnur þetta þarna í sjö leikjum. Hérna sjáum við leik sjö. Þetta leikur sjö í vor. Auglýsingatekjur ABC, sjónvarpsstöðvarinnar, af þessum bónusleik, þetta er bara auka, gerði ekki ráð fyrir þessu, og nota bene, þú þarft ekki að borga laun fyrir hennar leik, af því þú borga mönnum bara laun með við árið, þetta eru 45 miljónum dollara sem eru næstu þriðjungi hærri auglýsingatekjur en af hinum leikjunum í úrslitakeppni. Ofboðslega verðmætt fyrir sjónvarpið, alveg svakalega. 20 miljónum dollara tekjur af miðasölu í innan við 20.000 manna höll. Í hérna Oakland. Hugsaðu ykkur, þetta er eitt körfuboltaleikur í höll sem tekur 19.000 og eitthvað gesti. Þannig að meðal meðaverði var meira en 1000 dollarar sem að Golden State seldu opinberlega. Gríðarlegar tekjur fyrir Golden State þrátt fyrir þeir hafi tapað. Ég efast ekki að þeir eru kannski svona freka vilja taka þetta bara í sex leikjum. Og á eftirmarkaði þetta tvöfalt hærra. Þannig að peningalega séð alveg augljóslega gríðarlega mikið verðmæti fólki í því að koma þessu í sjö leiki. Þar með ekki sagt að það sé eitthvað til í einhverjum samsæriskenningum, en það áhugavert að hafa þetta í huga að þetta skiptir máli. Þetta drepur ekki í þeim, nákvæmlega. Og ef við erum að hugsa og ef þið eru að velta fyrir ykkur, erum við ekki að gleyma verðlaunafé og eitthvað svoleiðis? Verðlaunafé í NBA skiptir bara ekki neinu máli. Heildar verðlaunafé úrslita keppninnar í heildsinni sem deilist á þau lið og alla þá leikmenn sem að tekja út í úrslita keppninni eru 13 miljónum dollara sem þýðir að menn eru að fá brot þeir fá hærri part af þessu eftir í sig ná betri árangri og það eru alls konar reglur í þessu ef að þú verður besti maður deildarinnar eða vinnur eða hvað það en þetta eru óverulegar upphæðir. Það cirka 1/3 sem Mike Conley með laun hjá Memphis Grizzlies. Já. Nákvæmlega þetta er ekki peningur sko. Nei. En NBA gríðarlega dýrmætt og verðmætt markaðsvara og þarna með symbolískum hætti, þetta svona eins og þegar ráðherrarnir eru að láta lykilinn ganga á milli, að þá eru þeir hérna Störn og Silver að láta boltan ganga á milli. Frábær sendingatekni hérna. Já, þetta svona gamli skólinn. Mr. Burns. Já. Adam Silver svolítið áhugaverð típa, hann svona hálgerður Tim Cook, eins og Apple. Hann svona samfélagslega ábyrgur og hefur gert ýmsa hluti, auðvitað var þetta byrja áður en að hann tók við, til dæmis með því að á þeim tíma sem að launaþæki til dæmis stanar, tekjur NBA er að stana, þá áhugi almennings að stana allavega ekki aukast. Þrátt fyrir gríðarlega mikið effort í að reyna að auka alþjóðlegan áhuga, að þá virðist ekki ganga og vantaði það kannski líka, vantaði stjörnur og vantaði það sem þeir kalla kannski góða fyrirmyndi. Já. Það hefur kannski verið oft tengt við til dæmis Allan Iverson. Þá er mönnum bannað að mæta öðru sinni jakkafötum. Það er alls konar, heyrnartólin eru tekin að þeim. Svona þetta gerðir. Störn setti þá reglu með að menn eru vel klæddir og þá eiginlega breyttist svona, menn voru bara í joggingallanum sko eða eitthvað og þá við sjáum þeim sem Russell Westbrook, hann er með fataspons, eða sko hann er bara með stóra samninga. GQ gerir úttektir á best klæddu NBA leikmönunum. Þannig að það varði eiginlega svona tískan og það, þú veist, pottétt eigu verðmæti í staðan fyrir að menn séu með gullkeðurnar og svona eins svalt og það er enda sko. En þú veist, við talum Allan Iverson, hann svona eini maður sem var markasettur svona. Yfirleitt eru verið að reyna að markasetja einhvern veginn sko í hin áttina, reyna að gera menn of corporate sko, að Reebok. Það er mjög gaman að pæla í því, Reebok á bóliða sem að
sko voru með tattónum hans Ævarsson á stöðunum sem hann var með þau á sko. Og þeir voru svona þeir voru systematískt að reyna viðhalda þessari hérna svona ímynd hans að hann væri maður fólksins og enda spilti ekki fyrir þegar hann var í lúun og Taco Bell og Bentley að kaupa sér að borða og veist, hann var bara algjörlega maður fólksins sko. Og svo var ákveðið núna fyrir ekki svo löngu síðan að færa stjörnuleikinn samfélagslegri ábyrgð deildarinnar að taka ekki þátt í einhver konar fordómum slíku þannig að ímynd deildarinnar er það var lagasetningarna í Norður Karolínu fylki sem þótti sko halla á LGBT samfélagið og þá var ákveðið að þeir bara slaufu leiknum þar hann átti að vera þar núna næsta ári og Silfur búin að taka rosalega réttar ákvarðanir hann til dæmis, það var strákur sem var valin í nýlega valinu ekki núna heldur þar á undan sem að Isaac Austin minnum hann heitið hann greindist með sjúkdóm bara rétt áður en háskóla tímabili á búið hann hefði verið valin einhverstað svona í miðri fyrstu umferð þannig að deildin valdan til að leiða honum að upplifa draum sinn að þeir eru að taka svona ákvarðanir sem að svona hann miklu mýkri allur hann Silver og svona meðan Störn var mjög Störn hann var bara mjög harður og hérna strangur en þá ertu með Silver sem svona miklu svona rólir og það bara eiginlega hver ákvörunin og fætur annari hjá honum sem að svona einhvern veginn virkar rétt og svona eigur svona örgulega goodwill út af við en það sem við ætlum aðeins að enda á að velta fyrir okkur framtíðinni og við erum komin svona rétt yfir tíma. Hvaðan eiga peningarnir að koma í framtíðinni? Eitt af því er þetta hér. Auglýsingar og treyjur, þeir eru að gera eins og Barcelona og fara úr því að vera auglýsingalausir í að setja auglýsing og treyjur. Og þetta er tilraun. Þetta er sem sagt Philadelphia og Sacramento eru búin að gera samninga og hugmyndin er svo að þetta byrja á næsta tímabili, ekki á því sem hefst á morgun, heldur 2018 tímabilinu. Þegar Nike fær búningana. Já, þegar Nike sem sagt, tekur við búninga samningnum og það eru takmarkanir á því. Þetta er nokkurn veginn stærðin sem má vera á þessum auglýsingum og þetta eru að verða svona cirka 5 miljónir dollar á lið á ári sem hljómar kannski ekki eins og mikið en er samt alveg þokkalegt við miðum bara við enska boltana og er þetta alveg ágætt en þetta er samt eini auglýsandinn og áhugavert hversu erfitt hefur verið að ná þessi í gegn vegna þess að þetta er bara prófað í 3 ár og þú máttu vera með eins og við erum að tala að þú veist, það er allt saman einhvern veginn í bóði spræti eða hvað það er sko, en það hefur aldrei mátt snerta búningana, en þannig er það núna. Nú, annað sem að hefur verið mikið í umræðinni er það hvort að það eiga fjölga liðnum úr 30. Við höfum mjög skemmtilega sögu af þessu, þar sem að svona þessi svokvöldlega expansion lið koma inn í deildina. Það eru henni bara saga NBA-deildarinnar eru þessi nýju lið. Og náttúrulega flutningur liða eins og við sjáum hérna þegar að Nú verður stækkuð í áföngum, deildin. 2 eða 3 oft í einu sem að koma inn og hér er til dæmis verið að flytja Seattle Supersonics úr frá Seattle til Oklahoma og í þessari umræði hefur verið talað það að fara með lið til dæmis aftur til Seattle, fara með lið til Louisville, Kentucky, Las Vegas, þetta eru svona þessar helstu borgir sem við rættum Silver hefur hins vegar talað það að það sé alls ekki forgangsraunin og rökin eru mjög áhugaverð vegna þess að þau eru fjárhagsleg. Deildin er í eigu þessara 30 liða, þessara 30 eigenda. Þeir væru til í þetta ef aukning liðs, ef fjölgun liða eitt, mundi auka þeirra tekjur og verðmæti deildarinnar meira en 1/30. Eða skilji hvað ég meina. Það er engin áhugi hjá þeim fyrir því að bæta bara við einu liði eða þurfa að deila öllu sínu með því liði án þess að það auki heildar tekjurnar. Og þá hugsar Silver, hvar munum við fá þessa tekjur? Og þar sem að áherslurnar eru núna hjá NBA er ekki innan Bandaríkjana, heldur er það utan Bandaríkjana og hann hefur sagt þetta alveg klárt. Hann reyndar hefur sagt þegar að tala hefur verið Seattle og þetta er stort og mikið markaðsvæði vegna þess að þeir mistu bæði Seattle og Vancouver, bæði þessi lið fóru. Þannig að það er stórt svæði sem að Portland er í rauninni ekki að þjóna og það gæti þá hugsanlega tekið við þessu. Í umræðinu Las Vegas eru þeir að hafa áhyggjur af ímyndinni sem fylgir veðmálum en svo hefur verið talað einhverja klikkaðar hugmyndir eins og jafnvel að stofna lið í Mexíkó eða London eða eitthvað slíkt. En Silver hefur samt talað það að þetta sé ekki á forgangslistanum þannig að það er kannski ólíklegt að þessu verði. En þetta er það sem við Kjartan ætluðum að fara yfir hér
vona að það hafi verið fróðlegt og ég vona allir séu orðnir spenntir fyrir upphafi NBA-deildarinnar sem er núna annað kvöld eða næstu nótt á íslenskum tíma og Kjartan, þú og þínir menn ætlið að taka fast á þessari deildi, ja, veitur það ekki? Það verður beinar útsendingar alltaf á föstudagskvöldum áfram eða alltaf aðfarnótt laugardags. Og er hægt að draga uppbúður eitthvað, einhverja spá? Ég held að það sem að hérna verði mestar núna, hann er alltaf með, búin að fá kemendur rönt með sér. En þetta verður mjög áhugaverð deild, en það er svona, já, ég segi þeir og Cleveland náttúrulega, en sleeper pick svona er alltaf Boston Celtics, það er mitt lið. Já, já. Eru takk hérlega fyrir komin og verið velkomin aftur á fræðslufund hjá Vafíbi. Takk fyrir.